Хадусеб суал буго: рос хварай чӀужу лъица росасе кьелей, эменги хун вугони, гӀагарлъиги данде чӀун вугони, магьари кин лъелеб, яги балъго лъезе бегьулищ? Гьанже балъго лъезе кканани, лъечӀо щибила гъолда. Цинги балъгояб жо беццараб жо букӀунаро, киданиги балъгояб жо лагъолъ цо жо букӀуна. Цинги тӀатун лъезе рес батичӀони лъолеб жо буго балъгоха. Гьанже тӀатун лъезе рес бугони, эмен хунил абун, инсул бакӀалда чӀолелъул инсуда хадусел чагӀи вац ватани вац чӀола, эл данде чӀун ватанани, цинги эзедаса нич рогьоги батанани, рос хварай гӀаданалъул цинги жиндаго лъалелъул жиндирго хӀал. Гьадалъул жиндирго хӀал жиндаго лъалеб мехалъ, долъ дибирасухъе борхила, дибир гури бокьарав цоги гӀалимасухъе борхила. Долъ борхичӀониги, дой ячине ракӀалда бугев чияс борхила. Имамасухъеги борхун, цинги гьез букӀине кколел нугӀзалги ватанани валагьила вали, ватичӀонани дибирас гьавила валилъи, нугӀзалги чӀезарун букӀине кколеб, цинги хъвай-хъвагӀалда рекъон, дое шаргӀалда рекъон росасе кьелаха, гьеб бакӀалда кӀудияб проблема гуро гьеб. Долъ борхе доб, борхичӀони долъ цоги чи витӀе борхизе. Имамасул борхун, имамас решать гьабизе кколеб жо буго гьеб хӀакъикъаталда.